first question is kinahanglan unsay kalainan sa kanang limpyo nga area o dili limpyo nga area? Ang kinalain sa limpyo o dili limpyo. Kanang dili limpyo is puga pa siya tanawon, batik pa siya, ug daghan pang basura. Kanang limpyo kay hindot na siya sa tanawon, kanang sa atoa. Then the second question is kanang unsa mo pag-maintain sa imong like example na limpyo ka tapos unsa mo siya pag-maintain nga dili gani mga kon malimpyo na jud siya kanang kon ba dili na kay siya hugaw. Unsa mo siya pag-maintain? Kanang pag-maintain nato is permit ta mo limpyo sa tong surrounding or palibot. Sa gamay man dira nga basura, ato gid dapat puluton para ma-maintain. Then the third question is para nimo maka-benefits ba ang pag-segregation sa basura nga imong gilimpyuhan sa area nimo? Oo, benefits ani kay aron di gani tan padung sa sakit ano na basura di nato segregate. Kasi katong di madunot is magamit pa to. Tapos katong madunot na is mabasa siya kung hindi siya isipikit. My last question is, importante ba para nimo ang pag-maintain sa paglimpyo sa imong space sa area nga imong gilimpyuhan gisugdan nimo limpyo? Oo. Sabi ni Importante. importante yan kay aron yung gani nang sa atong environment labi na karong mga pollution na dapat importante sa ato kay aron healthy ta